Tere tulemast kuulama Pärnumaa podcasti 48. osa. Jätkuvalt salvestame Pärnu huubis ja mina olen Regina Jaakson. Täna ma kutsusin külla ühe naisterahva, kes tuli kohe apelsiniga ja sellel apelsinil oli kiri "Siin elab armastus". See on lihtsalt nii ilus sissejuhatus meie saatele. Tere tulemast, Herdis Parve. Tere, Regina. Aitäh kutsumast. No nii, see sinu apelsin. Selline tervitus või selline mõte hommikul, siin elab armastus. Kui paljud sinu päikesevilja ostjad ka selliseid tervitusi saavad? Ma ei mõtle, et igale viljale, see oleks just utoopia, aga võib-olla kastile või kui tavapärane see on sul? Tegelikult jah, me niimoodi igale viljale ei jaksa seda kleepida, aga meil on selline mõnus tunne, kui me juba teeme ettevalmistusi oma armsaid kliente oodates ja ma arvan, et terve see ruum on tegelikult täidetud armastusega. Et ma lihtsalt tunnen seda ja ma arvan, et meie inimesed ka tunnevad seda. Päikeseviljad, kunas see alguse sai? See sai alguse 2017. aasta suvel, siis nüüd 9 aastat tagasi varsti juba. Ja see sai alguse sellest, et peale suuri kehaseisundeid puudutavaid krahhe ma ei leidnud endale enam mida süüa. Ja siis ma otsisingi võimalikult puhtaid puuvilju ja ütlesin veel enda prantslasest sõbrale, kes oli Itaaliasse tööle just suundumas, et kuule, kallis Jean, leia mulle palun Itaaliast üks tore puuviljafarm, et kust ma saaksin omale puuvilju tellida. Sealt see asi argnema ei hakanud tookord, aga sellest hetkest, kui ma seda palusin, läks mööda 3 nädalat, kui minuni jõudis teave, et Tartus toimetab üks itaallane Luca, kes toobki otse Itaaliast. Ja kui ma temaga ühendust võtsin, oli tema täpselt selles seisus, et küsis, et Herdis, et kas sa oskad öelda kedagi Pärnust, et ma tahaks tulla oma puuviljadega Pärnusse, et kes seal võiks sellega tegeleda. Siis ma ütlesin, Luka, muidugi ma tean, see olen mina. Ja nii see algaski ja meil on hästi tore koostöö. Mis erinevaid vilju teil on? Et nii palju, kui mina olen piilunud päikeseviljad Facebooki lehele, siis on seal nagu terve amploa, et mis teil seal on? Seal on tegelikult hooajalised viljad, mis parasjagu Itaalias puuotsas kasvamas või mullas võrsumas on, et need siiapoole tulemas on. Enamus ongi Itaaliast, kuigi ananassid tulevad natukene teiselt kontinendilt ja mõni asi veel, mida Itaalias ei kasva, aga põhirõhk on ikkagi sellel, et Itaalias, et kuna Luka on ise Itaaliast, tal on seal head kontaktid, näiteks õunad tulevad tema enda venna farmist, me teame täpselt, kuidas nad on kasvanud ja see ongi nagu selle kogu toimetamise võlu. Et kohe alguses ma uurisin ka tema käest, et kas on kõik 100% mahe ja olin natukene niimoodi ehmunud, kui ta ütles, et tead, et päris 100% mahe ei ole, et seal on Itaalias on natuke teised reeglid, et on piirkonnad, kus neid pabereid ei ole, aga et seal on väga range kontroll. Et kui on väga vaja, siis aeg-ajalt midagi tehakse. See mind alguses natukene morjendas, sest mina olin ikkagi selline 100% inimene tolles hetkes. Aga siis juhtus selline asi, et ma mõtlesin, et hea küll, see on praeguses hetkes parim valik, et vaatame, mis mu keha ütleb. Et mu keha oli juba tolles hetkes väga tundlik ja siis ma hakkasin jälgima enda keha reaktsiooni ja oma tuttavate ja sõprade kehade reaktsioone, kellest paljud olidki sellised, et sarnaselt minuga, et poeasju süüa ei saanud hästi. Ja kuna reaktsioonid olid väga toredad, siis ma nagu leebusin ja ütlesin, et hea küll, et meie koostöö jätkab rõõmsusti. Ehk et põhirõhk, nagu ma aru saan, on see, et tegemist oleks võimalikult puhaste puu- ja juurviljadega. Just, ja et ei oleks pestitsiite. Et kuna seda keskkonnast tulevat sellist reostust on nii palju ka ilma pritsimata, et siis anname selle võimalikult parima, mis me saame, et sööme seda puhast. Korraks peatame nendel kogustel.
ma olen ka seal vaadanud, et tahaks nagu tellida, kas mind natukene hirmutavad need kilogrammid ära. Et kui paljud su poole pöörduvad selle küsimusega, või et Herdis, et ma nagu, ma ei tea, ma tahaks vähem või kuidas ma seda nagu lahendada saaksin? Meil on tegelikult on tükikaupa võimalik osta, osad artiklid, osad, näiteks ananast ei ole kiloga, ongi tükiga. Osad asjad on kiloga ja osad asjad on kastiga. Et tavaliselt need kastiga puuviljad nagu inimesi ehmatavad, et eriti, kes elavad näiteks üksi, et või teised pereliikmed ei ole väga nagu puuviljasõbrad. Ja siis ma olen öelnud, et kirjuta ikka oma soovist, et vaatame, mis lahendused me leiame, et me on tõesti nii pikaaegsed tellijad ja me juba tunneme üksteise harjumusi nii hästi, et ja samas on ka see võimalus, et võetakse kolleegidega kamba peale või sõpruskonnaga või, et see on nagu täiesti tavapärane. Süüaksegi kambas. See on see, et kui kogemust ei ole, siis on need hirmud nii palju suuremad, aga lahendused palju lähemal. Ja meil on ka veel ju selline tore komme välja kujunenud, et kuna on tegemist puhaste viljadega, siis aeg-ajalt on seal ikka õnnetuid viljasid, mis tegelikult on iseenesest hea märk. Kui sul on sees ikkagi üks natukene pahaks läinud apelsin, siis ta on puhas vili. Näitabki sellega, et ta on puhas vili. Et võib-olla pritsitud vili säilib sul nädalaid, ilma et mingit pehmenemise märke oleks. Ühesõnaga, me väga oleme õnnelikud selle üle, et aeg-ajalt on neid õnnetuid, aga siis, et inimesed ei muutuks selle peale ise õnnetuks, et siis me ikka julgustame, et nad annaksid märku, et see on meile oluline info ja siis alati saab neile tasuta asendused. Et see on eestlaste jaoks selline veel nagu julguse õppimise koht, et ma julgen väljendada oma seda tähelepanekut, et kuule Herdis, et siin oli, ma ei tea, 2 tükki olid täitsa jamad, et mis nüüd saab. Vastupidi, palun andke meile märku, me tahame teada. Ja sa tõid nii julgustava asja välja, et saab need ju asendada. Et selle peale nagu ei tule, et mul tõesti tundub, et eestlasel on pigem nagu omane see natukene kusagil pahameelt sotsiaalmeedias välja elada, aga minna otse teenuse pakkuja või toote pakkuja juurde, see tundub kuidagi hirmutav. Ja, aga tulla armastava sõnaga, siis me täpselt samamoodi nagu oleme seal valmis seda vastu võtma ja vastame talle ka armastava sõnaga, et see ongi selline nagu väga-väga inimlik toimetamise moodus meil seal. Toon siin kohe enda koduse näite, mulle tohutult maitsevad need pisikesed kobartomatid, no tõesti nii tohutult maitsevad. Ja vist eelmise aasta, kas kevadel või suve hakul, ja see pidi natukene hiljem olema, sellepärast, et oma tomat oli ka juba kätte saadav. Ja soetasin jälle neid ime maitsevaid, nad on tõesti väga head ju, nad on maitsevad nii hästi. Poest siis neid kobartomateid ja kusagilt, kas äkki siis mehe vanemate juurest või juba naabrite käest, seda ma ei mäleta, kelle käest me saime siis ka kobartomateid kodusest keskkonnast. Ja kui need poeomad seisidki mitu nädalat ilma kriimuta põhimõtteliselt täpselt sellisena, nagu me poest ostsime ja koduomad hakkasid natuke käest ära minema, siis ma mõtlesin, püha müristus, mida ma sisse söön. Maitse on ju nii tohutult hea, aga mille arvelt on ju. Et me selle peale ei mõtle väga tihti. Kuniks kehamärku annab? Võime korraks peatuda sellel teemal, kuidas sinu kehamärku andis? Jaa, ikka. Milles see siis väljendus? Tegelikult see algas juba lapsepõlves, et ma lihtsalt olin kõhuvaludes peale lõunasööki näiteks, kui oli raskem söök. Käisin erinevaid arste mööda ja lõpuks Tartus ülikooli kliinikumi arstid ütlesidki mulle peale põhjalikku läbiuurimist, et see on arvatavasti mul kaasa sündinud, et ma pean õppima sellega elama, pean jälgima, mida ma söön ja seda ma olengi teinud, aga ma tolles hetkes muidugi ei arvanud, et see nii selliseks, nii sügavale see teema läheb, et ma tõesti sõin pikki perioode põhimõtteliselt ainult puuvilju, sest ma ei saanud muid asju süüa. Aga nüüd tagantjärgi ma näen, et see oli minu keha puhastamise periood. Et kunagise suhkrusõltlasena ma lihtsalt olin enda kehale väga palju haiget teinud ja see puhastusperiood oli küll vaevaline, aga väga vajalik. Et tänaseks päevaks olen ma jõudnud sellesse hetke, et ma söön täpselt seda, mis juhatus minu keha seest tuleb. Et mul on kehaga väga hea kontakt. Ja ma saan süüa juba isegi seda, mida ma ühel hetkel arvasin, et ma ei saa kunagi enam süüa. Nii et ma olen väga, väga õnnelik. Oli seda krahhi vaja tol hetkel? Jaa, need krahhid on ärkamise hetked.
kuidas sul siis see protsess pihta hakkas, kui see krahh nii-öelda ära käis ja see vaikne nagu ärkamine algas, et ma saan aru, et see on juba jupp aega tagasi, aga ma kujutan ette, et sellised asjad nagu jäävad meelde. Need jäävad väga meelde. Ma tegelikult mäletan seda hetke isegi kuupäevaliselt, see oli 25 aastat tagasi jaanuaris, et kui ma ilma ühegi nähtava põhjuseta lihtsalt kokku kukkusin, et ja mitte lihtsalt ei kukkunud kokku, vaid see, mis kehas tolles hetkes toimus, oli nagu, see oli õudust tekitav, sest ma ei saanud aru ja tegelikult ükski arst ei osanud mulle ka selgitada. Et see kadalõpp, mis siis algas, et siis ma pikka aega arvasin, et ma lihtsalt suren ära. Aga jällegi suures pildis tagasi vaadates, et ma olen väga tänulik, et kõik see on nii toimunud, nagu ta on toimunud. Ja see teekond iseendani, ühel hetkel üks hea sõber ütleski mulle, et Herdis, sa peaksid olema väga õnnelik ja tänus, et igalühel ei tekigi elus sellist võimalust. Et mis siis, et see on sellises väga piinavas kaoses vahepeal, aga nagu sinugi läpaka kaanelt vaatab vastu see kleepekas, et ja see sõnum seal peal, et õpi kaoses tantsima. Ma sain väga heaks kaoses tantsijaks. Kui me räägime sellest toitumise teekonnast nii-öelda, mis hetkel sa siis jõudsid selle enda keha tunnetamiseni, et tegelikult see on õige asi, mida ma söön, see nagu ei ole õige asi, et kuidas see teekond oli? Ma mäletan, et alguses ma läksin väga mõistusega sellesse teemasse, lugesin hästi palju, tõesti nagu kõikvõimalikku kirjandust nii eesti kui mõnes väliskeeles ja käisin väga paljude taimetarkade juures ja siis nagu mõistusega otsustasin, et nüüd ma teen seda ja nüüd ma teen toda ja nüüd ma lähen sinna, ma ei tea, retriidile või kursusele või koolitusele. Aga siis ma hakkasin märkama, et see selline mõistusega minek on nagu kehale vägivald. Et mõistus on meil väga oluline atribuut, aga keha asju teab paremini keha. Et see kõige parem kombinatsioon ongi nagu imeline koostöö kõikide nende minu erinevate osade vahel. Aga et see mõistusega endast üle rullimine, et see tõi lihtsalt kaasa selle, et mõneks hetkeks läks hullemaks. Aga ega ma ei saanud alla anda sellepärast, et see alternatiiv, et nii-öelda tagasi minna, see tundus veel hullem. Ja siis ma muudkui astusin edasi ja õppisin nagu märkama. Ma arvan, et see märkamine ja teadvustamine enda juures on üks kõige olulisemaid asju üldse. Ja ma õppisin julge olema ja hästi aus olema. Et kui on valesti midagi minu poolt tehtud, et ma vaatan ausalt silma sisse sellele, sest ma tahan õppida sellest. Sest ma tahan kannatusest ju välja astuda. Ma tahan elada, ma tahan elususes olla. Ja sinna muud moodi ei saa kahjuks. Või olla julge ja olla aus. Ja märgata ja võtta vastu neid taipamisi, olla avatud nendele taipamistele. Ja aus ennekõike enda suhtes. Ja täiesti just. See on kõige hullem asi üldse ju. See on vahel ka päris kohutav tegelikult ise endale tunnistada mingeid asju, sest sa oled arvanud, et sina küll seda ei ole ja sina küll nii ei tee. Ja siis, kui sulle nagu pannakse, nagu koera kutsika nina pannakse selle värskelt tehtud asja sinna ja siis sa lihtsalt, see on nii kohutavalt ebamugav. Aga siis sa lähed sellest lihtsalt läbi. Ja kui tuleb see tõe vabastamise, vabaduse preemia, siis see nagu julgustab, et oli küll korraks hästi paha. Aga see kannab ja tõstab nii ilusasse kohta, et edasi läheb nagu järjest lihtsamaks. Kui paljud on sinu poole pöördunud küsimusega, et Herdis, et ma näen, et sa oled pika tee teinud ja ma arvan, mul on sinult õppida, et kui paljud te sinu poole niimoodi pöörduvad? Ikka pöördutakse ja ma ju teen ka selliseid kursuseid, sest ühel hetkel ma tundsin, et see tõesti, mis ma olen läbinud, et on inimesi, kellel mul on anda enda kogetust. Et sa saad sellest aru, kui tuleb see koht, et nüüd ma olen valmis teistele nagu edasi seda andma. Olgugi, et mõistus nagu võib seal karjuda vahel, et ei, sa ei ole valmis ja õpi veel ja veel, vähemalt 5 või 6 kursust on vaja läbida. Aga siis ma nagu ühel hetkel sain aru, et see info on vaja endast nagu nüüd välja lülitada korraks. Ja ma usaldan seda kehatunnet. See on nii hämmastav, kuidas tegelikult ma võin öelda, et absoluutselt kogu info tuleb läbi keha mulle. Ja see on nii äge, kui ma võtan vastu selle võimaluse järjest nagu täpsemaks seda timmida. Et ma ei punni enam vastu.
et ei, et noh, et see küll ei saa nii olla või et seda ma pean ikkagi veel nagu kedagi teist näiteks usaldama. Ei, kogu info enda kehast, mis saab veel imelisem olla. Kuidas see nagu praktikas välja näeb? Et näiteks mingi otsuse puhul, kas sa nagu tunnetad ära, et kas see selle otsuse puhul on hea tunne või ebamugav tunne või kuidas see nagu reaalselt välja näeb? See tunne ongi GPS-i, see süsteemi, see täpike, mis sind juhatab. Mitte midagi muud ei olegi ja lihtsalt see julgus hakata usaldama seda. Loomulikult on sellel teel palju testimisi olnud, kellel ei oleks olnud suuremaid või väiksemaid ämbreid, aga põhiline ongi see, et sa nagu ei kohku oma eksisammudest, ei hüppa tagasi, ei poe peitu, ei lähe kuskile, ma ei tea, nagu häbenema. Me kõik eksime. Ja seal eksimise sees on nii suur info, see on nii suur õppimise koht. Mitte, et ma nüüd tahaks ja paluks järjest omale eksimisi, aga kuna need nagu nii tulevad, siis tuun maha ja vaatan. Vaata, mis see siis nüüd oli? See on nagu matkarajal. Üks tee läks nagu täiesti lõppes okastraadiga ja kas ma siis jään sinna nutma või ei jää ju. Astun paar sammu tagasi ja leian selle mõnusa võsavaba tee. Nii ongi. Kuidas sa aru saad, et see on nagu test või see on nagu päris selline õppimise moment? Ma arvan, et see on juba minu see peenhäälestuse koht, et seda saab igaüks nagu ise timmida. Mul on vahel selline tunne, et mul on pikad juhtmed, et mõne asjaga mul läheb aega, et siis ma juba tean, et ma ei hakka niimoodi kärsituses seal purtsuma, et ma võtan aja maha ja kui ma ise ei taipa aja maha võtta, siis annab elu mulle väikse müksu. See on nii lihtne ja loogiline. Kui ise ei tee, siis tuleb keegi ja teeb su eest ära. Ja võib-olla siis mitte nii toredal kujul, kui sa ise tahaksid. Ehk siis mõttekam on ise teha. Aga see peenhäälestusprotsess, kuidas see käib? Ma arvan, et see käibki niimoodi, et läbi selle aususe märgata enda sees järjest sügavamaid kihte, mis sealt veel tuleb. Ma ei lähe sinna nimme kaevama, aga no järjest tuleb. Et see on nagu see teekond, muudkui astud ja muudkui tuleb. Ja kui ta jälle tuleb, et siis sealt see nii-öelda koorid seda sibulat, vaatad seda järgmist infokihti, võtad selle aja, et seda taibata, sellepärast, et siin ei ole mõistusega selles suhtes midagi teha, et sa ei saa sinna sisse rammida, sa pead selle nagu oma kehas ära maandama või kui tekib see tunne, et vaata, need on need taipamise tunded, kehasse tuleb maru hea tunne. Ma lõpuks nagu kodeerisin selle seifi koodi seal enda sees lahti, et uks tuleb lahti ja see on nii hea tunne ja siis sa tead, et sa oled õiges kohast, teed õiget asja. Kui ei ole seda head tunnet, siis vaatan edasi. Aga kui ei olegi seda head tunnet, siis kas sa lihtsalt lased olla või on siis mingid praktikad või kuidas sa siis hakkad seda kodeerimist nii-öelda edasi tegema? Ma arvan, et ma kombineerin seda. Ma lasen olla ja vaatan, mis selles olemises tuleb ja ka ega mul muud tehnikat enam ei olegi. Vanasti oli rohkem tehnikaid, aga nüüd on lihtsalt see jäänud, et ma jälgin, mis mu sees toimub, mis tunne seal on. Kui on mingi selline ängistav tunne, mingi selline mahakiskuv tunne, ma ei tea, hirm, ärevus. Üks päev näiteks tekkis just ärevus. Vaatan mina bensiinitankla seda hinnaposti ja seal oli, vaatad kütuse hinda ja siis korraks niimoodi nõksti, mis see siis nüüd on üle 20% hinnatõus, et siis hakkab peas või mõistus hakkab seal genereerima mingeid selliseid stsenaariume, et mis see kõik endaga kaasa toob, ja siis on järgis. Siis sa tuletad endale meelde, kes ma olen, me kõik oleme loojad, see rahupunkt on nagu see ainus punkt, kus nagu olla, siis ma lähen jalutama. Mul on Pärnu rannas üks väga tore jalutusrada ja seal ma kõmbin nagu staadioni ringe. On see puidust lauaosaga nagu see promenaadi ots seal, kus suvel konnad krooksuvad. Ja seal ma siis ma ei saa öelda, et ma nagu mediteerin selle tunde sees, aga ma luban endal kõike tunda, mis sealt siis tuleb selle alt. Et ma ei pane enam ühtegi sellist stopp-märki ette. Ei, see nüüd küll ei ole lubatud emotsioone, nii ma küll ei või tunda. Täiesti võtsin senseerimise vahelt ära, ma võin kõike tunda, ma luban endal kõike tunda. Ja korraks on jälle seda ebamugavust ja tuleb pisaraid ja tuleb sellist väga erinevaid tundeid, et see nagu sõidab sul kehas ringi, korra on siin, on isegi valus. Ma teen mõne venitusharjutuse seal vahepeale, ma hingan,
ühesõnaga ma kombineerin kõiki oma keha erinevaid võimalusi, mis ta mulle pakub. Ja siis nagu nii ägedaks läheb. No ei ole lõpuks enam seda ärevust seal kütuse hinna pärast. See on hästi oluline, et sa praegu ära tõid selle koha, et see tunne läheb paremaks siis, kui see on enda sees läbi töötatud. Sest et kui nüüd teha või vaadata enda sees mingile asjale otsa ja selles kohas ongi kohutavalt keeruline ja valus olla. Ja kui see nagu läbid, mõtled, jess, et see on nüüd nagu tehtud, eks ju. Ja siis tuleb järgmine see kiht, eks ju. Ja siis mõtled, mida nalja, et nagu kaua võib, on ju. Tead, ma tean seda kohta väga hästi, et ma sellest, nagu ma ütlesin, ma õppisin kaasest tantsima, mul oli see väga pika perioodiline, mul oli selline tunne, et ma ei saagi sealt välja. Jälle üks kiht ja oli selline, et see ei lõppegi. Ja mõnes mõttes ta ei lõppegi. Lihtsalt sinu enda oskus seda läbi kogeda. Ta ei ole enam selline nagu töö, selline raske töö. Ta on rohkem nagu käigu pealt, nagu sa hambaid pesed, et sa ju ei ole seal, et nüüd ma siin appi nii jõudnud, ma pean hambaid pesema. Sa lihtsalt pesed ära ja on tehtud. Et samamoodi hakkab järjest rohkem olema ka nende emotsioonikihtidega niimoodi. Et see käib kergemini. See käib palju kergemini. Lihtsalt tuleb need esimesed sammud teha ja usaldada, et ühelt maalt läheb lihtsamaks. Jah. Ja hästi oluline on võtta see aeg selle jaoks. Minule elu pakkus väga palju aega siis, kui ma ei jaksanud ühel hetkel enam midagi teha. Järjest nagu läbipõlemised. Väga aktiivne ühiskonnategelane, asjade ülesehitaja, tohutu võitleja igale poole. Ma jõudsin, küll oli, ühesõnaga jah, ma olin barrikaadidel pidevalt. Ja keha varises niimoodi kokku ja mulle pakuti see aeg. Hakkasin märkama, kuidas teadlikult või vahel ka alateadlikult aeglustades, kui elu sunnib sind aeglustama, siis selles aeglustamises hakkavad tulema läbi nagu sellised pärlid. Nagu ma saaks nagu päriselt iseenda juurde. Ja mul üks hästi põnev juhtum, kui ma sõitsin talvistes teeoludes Pärnust Tallinna poole ja eespool oli tekkinud rasked ilmastikuolud olid ja eespool oli tekkinud liiklusõnnetus ja sellest nagu väga aeglaselt veniv kolonn, autode kolonn, mis muudkui nagu kuhjus. Mina olin seal kuskil keskel ja siis, kui sa pead hakkama järsku 20-ga sõitma, õnneks mul ei olnud kiire, siis ma mõtlesin, et nii, mis ma nüüd siis teen? Et võiks ju siin natuke poriseda või midagi või muusikat panna, aga ma ei pannud midagi, ma jäin vaikusesse hästi niimoodi kohale. Ja siis juhtus mingi täiesti hämmastav asi. Üks taim hakkas minuga rääkima. Mul pole enne ega peale seda juhtunud. Ja minu jaoks ei ole see enam kui siin mõni kuulaja võib-olla arvab, et ma ütlen siinkohal ära, minu jaoks taimedega rääkimine on tegelikult sama kui telefoniga rääkimine. Ma ei ole kunagi aru saanud ka, et mismoodi saab telefoniga rääkida. Täna rääkisin WhatsAppi kaudu oma tütrega, kes on Austraalias, et mismoodi see võimalik on. Ühesõnaga üks taim hakkas minuga rääkima seal aeglustamises ja ma sain arugi, et tekkis selline nagu avaus, kus ta sai tulla minu teadusesse sisse, sellepärast, et ma olin nii kohal, sellepärast, et ma olin seal kolonnis ja pidin sõitma maru aeglaselt. Ja siis sellest hetkest alates ma hakkasin ka teadlikumalt aeglustama. Kui ma ei ole suurtel maanteedel ja ma olen väikestel, siis ma sõidan tihtipeale 75-ga, sest see on see koht, kus minul hakkab info läbi tulema. Ja ma olen kontaktis iseendaga ja maru lihtne on selles seisundis nagu, ma ei tea, tervendada ennast. Ma kohe tunnen mühinaga, kuidas ma nagu lihtsalt tervenen seal. See on nii äge tunne. Ma korraks peatun selle taime juures selles mõttes, et kui kogeda midagi nii võimsat ja see on nagu nii hetkeks ainult, siis ju mõistus tahaks ju seda veel ja veel kogeda, sest et see ei ole selline asi, mida me iga päev saame läbi teha nii-öelda. Et kui palju sul endal tekkis enda sees seda kohta, et ma tahan veel või kui palju sa tunnetasid läbi, et võt see oligi selleks hetkeks oluline? Mul ei tekkinud seda survet, et ma tahan veel, sest selles hetkes ei tekkinud. Ja ka seda tunnet ei tekkinud, et mõistus justkui tahaks kontrollida, et mis see siis nüüd oli. Ma ei usu, et see oli, et see ei saanud niimoodi olla. Seda ka ei olnud. Sest see, kuidas ta toimus, seal ei olnud nagu mitte uskumiseks varianti. Ütleme siis niimoodi. Aga ma ei tea, ma kuidagi selles suhtes nagu
usaldan, et ja ma tean, et kui ma lähen kärsitult midagi niimoodi survestama või nõudma käed puusas, siis ta ei tule. Ma lükkan ta endast eemale. Nii et vähemalt täna usaldan ma elu loomulikku kulgu, õpetas mulle kunagi minu enda õde. Et vähemalt täna. Ei peale endale seda sundi, et ma pean nüüd elu lõpuni siin midagi uskuma, tegema, tead või puhastama. Vähemalt täna. Vähemalt täna. See on väga jõustav mõte. Ja vähemalt täna olen ma enda vastu kristallselt aus. Oi jummal, ma tundsin, kuidas mu sees käis kohe võbelus läbi. Ja. See on väga-väga jõuline mõte ja enne kui ma nüüd siia hetkesse tundesse jään, ma kohe võtan järgmise küsimuse. Muidu meil läheb siin sessiooniks ära ja võib-olla pole kuulajal nii põnev, ma tegelen sellega hiljem. Kuidas sinu kursused välja näevad? Mis seal toimub? Minu praegune kursus sai sellise sõnastuse nagu keha kuulamise kunst, nagu meistriklassina. Ja meil on väga armas väike naiste grupike, meil on vist kokku 8. Ja alguses mul oli plaanitud see, et 8 kohtumist veebiteel ja siis veel individuaalseansid. Aga elu juhatas niimoodi, et peale 3 veebiseanssi, veebikohtumist jõudis mu jälle kehasse täiesti selge taipamine ja teadmine, et järgmised 5 meistriklassi on silmast silma kohtumised. See oli ebamugav koht, sellepärast, et see tähendab muutust. Ma pean midagi ümber korraldama ja leidma ruumid ja kõik teisi teavitama, et kuidas see siis nüüd olema saab. Aga kui on nii selge taipamine, siis ega seal vastuvaidlemise kohta ei ole. Sa lähed ise enda vastu, siis tuleb täpselt see aususe koht jälle, et kui mul on taipamine tulnud, siis on see vastutus seda järgida. Ei saa nihverdada enam. Ma olen proovinud nihverdada, aga see ei ole toreda tulemusega. Ja ühesõnaga siis me kohtumegi praegu silmast silma ja need teemad on mul küll niimoodi algselt paika pandud, aga see on nii põnev, kuidas need teemad sünnivad tegelikult üsna vahetult ennem seda kohtumist, sellepärast, et me oleme nii kiiresti muutuvas maailmas, et ma võin mingi kondikava ju kokku panna, aga see viimase hetke info nagu kukub paika nagu üsna vahetult enne. Ja mulle ei jäägi muud üle, kui ma jälle saan usaldamist harjutada ja see läheb järjest paremaks. Kui lihtne sul on usaldada seda protsessi? See kasvamine selleni ei ole väga lihtsate killast tavaliselt. No kuna ma olen saanud 25 aastat harjutada, siis ma mõtlen sellest ärkamise hetkest. Ma olen hetkel 50-aastane ja see ei tähenda, et ma eelnevad need 25 nagu ei oleks seda saanud harjutada, aga mulle meenub, et lapsena oli palju lihtsam usaldada. Et see tuli kuidagi loomulikumalt. Ja ka lapsena ma seetõttu mäletan selliseid erksaid kohalolemisi hetki palju rohkem. Aga nüüd siiski oli vaja seda uuesti päriselt õppida ja hästi äge on teada, et need on kõik õpitavad. See on nagu nii lahe. Kohalolemine on õpitav, absoluutselt kõik on õpitav, lihtsalt see, millele me pühendume. Kes millele pühendub? Et kui sa pühendud usalduse nagu taastamisele või leidmisele või kasvatamisele, siis saab see toimuma. Kui sa valid midagi muud, siis saab see midagi muu toimuma. Kui me kogu aeg ise suuname. See on nagu nii tore teadmine, et juhtpult ei ole mitte kellegi teise käes. Võib-olla me ikkagi alateadlikult või tahtmatult oleme andnud kellegi teise kätte, näiteks oma mõistuse kätte, siis on iga hetk võimalus see sealt niimoodi, aitäh, ma võtan selle nüüd tagasi. Et sa võid siia jääda nagu minuga koos selle kosmoselaeva peale, aga juhtpult on siit alates minu käes. Sa räägid nagu see oleks nii tohutult lihtne. Kui see oleks nii lihtne, siis ma ei oleks 25 aastat olnud selles orgaanis ja kaoses ja kus ma kõik olin. Aga igal asjal on oma teekond ja nüüd ma saan aru, et minu teekond oli suhteliselt okkaline sellepärast, et ühel hetkel seda teistele edasi anda põhjalikult ja läbi oma kogemuste, mitte õpikutarkuse kaudu. See on minu teekond. Teistel ei pea üldse nii keeruline olema. See on tegelikult on see lihtne, elu ongi lihtne, aga et saada aru, et kui lihtne see on, et siis peab võib-olla mõned keerukamad tiirud ära tegema. Kuidas sinul on? Kas sul pole vahetevahel tulnud nagu väikest, mitte nagu hirmu, aga sellist mõtet, et kui tead enda sees, et sul on päris palju neid kihte juba läbi töötatud ja ühelt maalt
mis siis saab, kui nagu polegi neid kihte enam, mis trigerdavad või mis nagu toovad mingeid valupunkte välja? Et issand, et kas siis on nagu maa pealt minek või siis on nagu totaalne nirvana, et kas sina vahetavalt sellistes teemades ka enda sees käid? Ma olen aru saanud, et selles hetkes, kui ei ole enam seda pusimist, siis sul ei tekigi sellist küsimust. Aga ma mäletan seda küsimust 25 aastat tagasi alanud sündmuste eel, ehk siis see, mis mind lahti raputas, sellele eelnes 3 nädalat varem esitatud see sama küsimus. Mul on nii ilus elu, mul on nagu 2 last, mul on nagu imeline abikaasa, mul on imeline päris oma maja juba, me elame päris oma kodus juba, mis on nagu nii ägeda koha peal ja mul on kõik olemas. Kas see ongi elu? Mul on nagu igav. Ja siis 3 nädalat hiljem, Erdisel on igav. Hästi, plaks. Et sa saad selle, mida sa lood. Ma ise kutsusin selle välja. Andke mulle, et mul ei oleks igav. Mul ei olnud järgmised veerand sajandit nagu üldse igav. Kui sa täna vaatad tagasi, oleksid sa selles hetkes teistmoodi valinud? Ei, sest et ma olin tolleks hetkeks iseendast nii kaugele triivinud, et see tohutu igatsus jõuda iseendani, jõuda armastusse, see on nii tugev, see on iga inimese sees olemas. See ongi see koju jõudmise tunne, tohutu igatsus, mida me tegelikult kõik igatseme ja võib-olla otsime valede kohtade pealt ja teeme ilmatuma suuri ringe. Et see tohutu igatsus tegelikult, ma olen väga tänulik, et ma sain astuda sellele rajale ja nuuskida erinevaid kohti läbi, et saada aru, et ei, seal seda ei ole. See on nii nagu, üks lasteraamat oli meil lapsepõlve kodus raamaturiiulis hobune, kes kaotas prillid ära. Ja siis ta oli nii õnnetu, et ta need ära kaotas ja siis ta läks laia ilma neid otsima. Seal oli väga toredaid seiklusi tal ja ta ei leidnud neid prille sealt üles. Ta tuli lõpuks peale kõiki neid ekslemisi koju tagasi, tegi külmkapi ukse lahti ja need prillid olid võidoosis, kaane all seal võidoosi selle taldriku peal. Noh, mul oli ka umbes niimoodi. Et otsime hästi palju väljaspoolt ennast kusagilt kaugelt. Hästi põnev teekond on sul olnud ja ma olen 100% kindel, et sul on väga-väga palju jagada nendele, kes julgevad seda otsust enda sees vastu võtta, et võt nüüd on aeg, kus ma julgen ka tantsida koos kaosega. Et see otsus ei sünni üleliia lihtsalt, aga kui see sünnib, siis on see spiraal päris põnev tegelikult. Ja see on väga põnev ja kui inimene on valmis tõesti nagu võtma vastutust oma loomise eest, enda elu eest, siis ja kui ta tunneb, et mina saan abiks olla, siis ma teen seda. Ühel teemal ma tahan veel peatuda. Sa ehitasid endale maja. Räägi sellest ka palun. Vaata, see on see, kui mingid asjad hakkavad inimese sees kripeldama ja nii jaburad, nagu need ka ei tundu, et ühel hetkel nad lihtsalt ei anna sulle rahu ja ma teadsin juba õige ammu, et ma kunagi ehitan endale maja. Ja ma ei teadnud ju viisi, kuidas see tuleb. Ma ei teadnud, mis sammud sellele eelnema peavad. Ma ei teadnud, et ma ju lähen oma abikaasast lahku. Aga kuidagi on see kõik nagu samm-sammu haaval sa vaatad, kuidas selle asja tee nagu ennast lahti rullub. Siis mõtled, see ei saagi muud teistmoodi nagu toimuda. See oli nagu selle ainus tee, nagu parim võimalik tee. Ja siis ühel hetkel mul oligi maalapp. Järgmine hetk oli mul üks ümberehitust ootav väga heas seisus soojak ja sealt see hakkaski sündima. Ta ei ole veel üldse päris valmis, mul ei ole näiteks vannituba veel, aga niipea kui nüüd soojaks läheb, ma saan juba sinna kolida. Mul ei ole vett, mul ei ole elektrit, aga see ei hoia tagasi, et mulle mõnes mõttes meeldib selline nagu väga-väga lihtne elu. Mis ei tähenda, et ma mugavusi ei armastaks, ma armastan väga mugavusi, ka sooja vett ja sooja duši, aga mul on tohutult vaja ikkagi seda, et ma majandan mingite veeganistritega ja ma saan oma natukese elektrit sealt mõnest paneelist ja ma vaatan ja kombineerin ja ma lihtsalt naudin seda ülimat lihtsust. Kuna sul see maja ehituse protsess pihta hakkas? Ma arvan, et 2022 või? Kui ta hakkas nagu mõttest juba siia ilma jõudma, siia nagu käega katsutavasse maailma, et mõte ise, ma enam ei mäletagi, millal see esimene tuksatus sees ära käis. See oli, ma arvan, nii õrnake, mina maja ehitama. Mis see veel on? Kuidas ma julgen? Kus see tuleb? Mismoodi? Ma kutsusin ikka abilised ka, et üks aitas ühte tööd teha ja päris niimoodi, et ma ise lõikan
seina sisse suure akna suuruse augu, et mul ei ole selliseid tööriistasidki. Jumal tänatud, et sa selle välja tõid. Mina mõtlesin, sa tegid kõik otsast lõpuni, ise mõtlesin püha müristus, kus kohas see jõud veel tuleb, on ju. Jaa, ei, ma päris niimoodi ei teinud, et mul ikkagi olid abilised ka, aga ma võimalikult palju ise. Ma tegelikult tahtsin palju rohkem teha. Aga ühel hetkel ma sain aru, et ma lihtsalt nagu ma ei jaksa ka, et ma värvisin tohututes kogustes sisemist voodrilauda, välimist voodrilauda, ja vedasin materjale üle Eesti ja kõik need. Mul on hästi palju taaskasutus seal. Ühed aknad tõin Saaremaa kuskilt teisest otsast ja siis jälle Läänemaalt ja parketi kusagilt Harjumaalt. Aga lihtsalt see läbimõtlemine, see paigutamine, kõik see nagu väga, väga meeldis mulle. Ja välis seda voodrit ma ikkagi aitasin natuke panna ka ikkagi. See on see sama usalduse koht, et vaata, kui nagu see tuksatus sees käib, ütleb, et ma teen ise omale maja ja siis üks hetk nagu mõistad, et aga päris kõigega ma ise hakkama ei saa, et ma pean kellegi käest abi küsima. Et see on ka hästi ilus koht, kus kohas enda seest läbi minna ja usaldusse laskuda, et okei, see on täiesti normaalne, et ma ei peagi üksinda seal ära pusima, on ju. Ja kuigi ma ütlen, ma ikkagi ühinesin nüüd, Eestis on selline tore grupp, on naiste ehitusgrupp. Naiste ehitusgrupp? Jaa. See on siis Facebookis või? Jaa, kes saavad, ma ei tea, kas pealkiri nüüd täpselt selline oli, kes siis nüüd soojema hooaja algusest kuni siis sügiseni saadakse kokku ja ehitatakse erinevaid asju. See on see, et sa õpid tööriistu tundma, sa õpid seda nagu turvapoolt seal on ju, et sa ei lähe mootorsaega niimoodi vehkima. Aga ka selliseid nagu ehitusnippe, just mingid, ma ei tea, sarikate panemised, et kui ei ole vaja lihtsalt kahte asja oma vahel kokku kruvida, vaid on vaja nagu juba mingeid raadiuseid seal lõigata või asju. Et kõike seda ja see on nagu väga tore, see kogub järjest hoogu, sest selliseid naisi on nagu rohkemgi. Hästi äge kogukond tundub olevat. Ja see ei ole sellepärast, et nagu arvaks, et mehed ei saa hakkama või et ei ole neid mehi. Aga see on mingi siuke, ma ei tea, mis asi see on, et nagu tahaks mõnda asja ise teha, et ma olen pärit perest, kus isa on väga kuldsete kätega, et nagu ehitanud väga-väga palju. Ja võib-olla see, et kuna isal ikkagi nagu poega ei olnud, meil oli 3 tütart ja siis kõik tütred kaasati ehituste juurde, et ma olen lapsest saati isa aidanud. Võib-olla sealt tuleb see pisik. Aga nüüd endal ongi plaanid, mõtted ja tunnetused, et võiks juba siis sellel aastal sisse täielikult kolida? Ma tegelikult olin juba eelmisel suvel seal hästi palju, aga sellel aastal, kui soojaks läheb, siis jah, et mul juba näpud sügelevad, et mul on seal päris suur grunt ja mul on seal hooldamist ja taimetamist palju, et ma olen sinna üle 100 puu istutanud. Ja nüüd järjest tulevad viljapuud ka. Praegu olid sellised rohkem nagu haljastuse mõttes, et oleks kõrgemaid puid, et männid, kadakad, kuused, et mis ma olen sinna kõik pannud. Ja kas see plaan on täitsa niimoodi alaliselt jäädagi sinna? Ühel hetkel küll. Sest ma väga armastan seda kanti. See tuletab minu lapsepõlve kodu Hiiumaal meelde, kus oligi palju kadakaid, suur avarus, meri. Aga kuidas see grunt sinuni jõudis? Ma ei mõtle, et kuidas sa selle ostsid, vaid kas see oli kindel koht, mida sa teadsid juba ammu, et see oleks see, kuhu ma tahan jõuda? Või kuidas? Sul juba silmad naeravad teisel pool. Sest see viib sellesse hetke, kui me veel abikaasaga koos olime, oma laste isaga, siis praeguse eksabikaasaga. Me otsisime mitmeid aastaid, et kus võiks see koht olla. Meil olid mõned eelistatud piirkonnad, aga sinna küll me sattusime lihtsalt nii nagu elu viib vahel. Ja siis see oli jõulueelne aeg 2019 ja oligi see selline äratundmine, üsna kiire protsess kõik ja selline müüja poolt ka veel, et ta tahab veel sellel aastal kõik kaelast ära saada ja selline nagu võtke tehke. Ja siis peale lahkuminekut ma ütlen siinkohal ära, et mul oli imeline lahutus. Et võib-olla on kellelgi vaja seda teada, et mitte ainult pulmad ei saa olla imelised, vaid ka lahutus saab olla imeline. Meie lahutus toimus Hiies, nagu Hiie tseremooniaga. Ja peale lahutust me jagasime lihtsalt selle grundi pooleks. Et nii saab ka.
nii armas, et sa sellel teemal peatusid, ma nägin, et sa müüsid maja ja sa kirjeldasid seda sama olukorda selle maja müügi juures, et kui mõni nüüd arvab, et seal suured draamad ja nii edasi, et siis ei olnud, vaid et see oli hästi puhas ja siiras, heas mõttes pühitsusega lahkuminek, eks ju. Et nii armas, et sa selle siin välja tõid, et ka nii on võimalik. Sest ma tean, et väga paljudel ei ole kahjuks niimoodi, aga et hoida endas seda sädet, ikkagi see tõmme selle suure universaalse armastuse suunas, et millesse me kõik oleme sündinud, mis on meie vaikis jäädistus. Me oleme harjunud, et meie vaikis jäädistus on mingil kuidagi moodi elus püsimine, mingi selline poolelusus, mingi, mis nagu ei toida ja ei too seda head täitumuse tunnet. Aga just see, et ei, meie sügavam vaikis jäädistus on armastus. Selle teadvustamine ja isegi kui veel ei tunneta seda, lihtsalt nagu teadvustada, et tegelikult nii on ja ühel päeval ma olen seal ja ühel päeval ma tunnen seda ja see täidab mind üleni. Ja see saab kõiki minu elu osasid nagu läbistama. Et ei ole midagi enam, mis oleks sellest lahutatud. See on nagu see, mis mind järjest rohkem kannab. See oli nii ilus mõte, et me võtame sellega kokku. Suur aitäh sulle, Herdis, ja mina lasen enda südamel praegu lihtsalt pulbitseda ja leegitseda, sest et sinu sõnad mõjusid nii tohutult sügavalt ja kuidagi elustavalt või ärgitavalt või kuidagi ma ei oska öelda väga imelikult, nii et aitäh sulle. Aitäh sulle, armas Regina. Armastust meile kõigile.